Croeso I sesiwn clwb cylch. Aunty Ann ydw I o Cylch Meithrin y Lles. Wyt ti'n barod I canu Bore Da Ffrindiau? Bore da ffrindiau, sut ydych chi? Bore da ffrindiau, sut ydych chi? Bore da ffrindiau, sut ydych chi? Rydym ni'n da iawn, diolch. Bore da Dewin, sut ydych chi? Bore da Dewin, sut ydych chi? Bore da Dewin, sut ydych chi? Rydym ni'n da iawn, diolch. Bore da Doti, sut ydych chi? Bore da Doti, sut ydych chi? Bore da Doti, sut ydych chi? Rydym ni'n da iawn, diolch. Mae Dewin a Doti eisiau canu can. Wyt ti'n barod? Trwy ein dwylo. Trwy ein dwylo, trwy ein dwylo, trwy a trwy a trwy fel hyn. Cyr o'n dwylo, clap a clap a clap fel hyn. Chwifio'n dwylo, chwifio'n dwylo, chwifio a chwifio a chwifio fel hyn. Ein themau wythnos yma yw fi fy hun. Da ni'n mynd I siarad am bwyta'n iach. Da ni'n mynd I bwyta ffrwyth heddiw. Gyntaf, Dewin a Doti, Aunty Ann, mae rhaid I fi golchi ffrwyth. Ni'n mynd fama wrth y sinc. Mae gen I ffrwyth yn y bowlen. A da ni'n golchi ffrwyth. Golchi afal. Mae banana yn iawn achos mae banana yn cael croen. A da ni'n jyst yn mynd I golchi grawnwyn. Ac raspberries. A pob peth arall yn iawn. Na I jyst sychu dwylo. Diolch. Nawr te. Dewin a Doti, paid â cwffwrdd. Mae gen I cyllell fanna. Neb yn cwffwrdd. A dwi jyst eisiau swydd. Nawr te. Dewin a Doti. Pwy sy'n hoffi pomegranate? Doti? Nage? O, so mae rhaid I fi roi pomegranate ar y wyneb drist. Beth am ti, Dewin? Wyt ti'n hoffi pomegranate? Ydw. Da iawn ti. Pomegranate, Dewin yn hoffi, so mae'n mynd ar plat hapus. A pomegranate, Doti ddim yn hoffi, so mae'n mynd ar plat drist. Nawr te. Beth am grawnwyn? Ond mae'n pwysig I torri grawnwyn, dim ond Aunty Ann defnyddio cyllell siarp. A da ni'n mynd I torri nhw. Pwy sy'n hoffi grawnwyn? Dewin a Doti! So mae Dewin a Doti gallu cael grawnwyn. Cofiwch, torri nhw mewn hanner. Reit te. Beth am banana? Pwy sy'n hoffi banana? Dewin yn hoffi banana. A mae Doti ddim. Banana I Doti ar wyneb drist. O, beth am kiwi? Dewin a Doti yn hoffi kiwi. Da iawn. O, dyna neis iawn. O, da ni'n bwyta iach. Beth am mefus? Doti, ti ddim yn hoffi mefus? Un mefus, mynd ar y plat drist. A mefus arall
yn mynd i Dewin. O, Dewin, ti'n da iawn bwyta ffrwyth i gyd. Oren, pwy sy'n hoffi oren? Dewin a Doti yn hoffi oren. Da iawn ti. A raspberries. Wyt ti'n iawn efo hein? Nage. Dewin eto, Doti eto, sori. Dewin yn da iawn am bwyta pob peth. Da iawn ti. Naw te, Auntie Ann am bwyta pob peth. Dwi'n hoffi pob un o ffrwyth ar y plat. So da iawn. Naw te, mae jyst eisiau dangos ti. Os da chi'n mynd siopa i Asda gyda mamis, neu daddies, nain a taids, da chi gallu pigo un o hein i fyny o'r til, dod adre efo nhw a ti gallu chwarae gêm gyda teulu. Mae ganddo sticker llefrith, sticker banana, moron, pysgod a bara. Ac os da chi'n cael plat yn y tŷ, rhoi wyneb hapus os da chi'n hoffi bwyd. Ac os da chi ddim, rhoi wyneb drist. A ti gallu tynnu stickers i ffwrdd a rhoi nhw ar y plat. Hapus os da chi'n hoffi o, drist os da chi ddim. Wel, sesiwn am bwyta'n iach. Da iawn ti. Tybed, pa can sydd yn y het heb Dewin heddiw? Gawn ni gweld. O, Dewin a Doti, sut wyt ti'n teimlo? Wyt ti'n barod i canu? Sut wyt ti'n teimlo heddiw plant bach? Sut wyt ti'n teimlo yn y cylch? Wyt ti'n hapus, wyt ti'n drist? Wyt ti wedi blino'n lan? Sut wyt ti'n teimlo heddiw? Sut wyt ti'n teimlo heddiw, Dewin? Sut wyt ti'n teimlo yn y cylch? Wyt ti'n hapus, wyt ti'n drist? Wyt ti wedi blino'n lan? Sut wyt ti'n teimlo heddiw? Da iawn. Mae Dewin yn hapus. Sut wyt ti'n teimlo heddiw, Doti? Sut wyt ti'n teimlo yn y cylch? Wyt ti'n hapus, wyt ti'n drist? Wyt ti wedi blino'n lan? Sut wyt ti'n teimlo heddiw? O, mae Dewin, Doti, sori, wedi blino. Da iawn. Amser stori. Da ni wedi dewis basged siopa Sally Mali gan Wasg Gomer. Wyt ti'n barod? Mae Sally Mali mynd siopa am ffrwyth. Pa ffrwythau mae Sally Mali yn prynu? O, gawn ni weld beth sydd yn y basged. Mae Sally Mali wedi prynu afal, oren, grawnwyn, gellygen, mefus, lemon a afal pin. O, mae Sally Mali yn bwyta'n iach. Mae Sally Mali mynd siopa i'r siop y grocer. Beth mae Sally Mali yn brynu? O, edrych Dewin a Doti. Sally Mali yn prynu wyau, blawd, eisyn, blas vanilla, llaeth, menyn, fferins a siwgar. Wel, dwi'n meddwl mae Sally Mali
yn mynd i coginio cacen. Mae Sally Mali'n siopa yn y siop bob dim. Beth mae Sally Mali yn ei brynu? O, mae Sally Mali wedi prynu llwy bren, tin coginio, gratwr, cyllell, gogor, powlen, papur bobi, a chwisg. Mae'n mynd i bod yn brysur. Mae Sally Mali'n siopa yn y siop brodyr. Beth mae Sally Mali ei brynu? O, ribbon, ser, plu, dolen, blodau, papur a bwrdd arian. Wel, mae Sally Mali yn mynd i fod yn brysur iawn yn y tŷ. O, mae Sally Mali wedi mynd adre ac yn neud cacen. Cacen mawr iawn. O, mae Sally Mali wedi neud te, siap y te allan o cacen. Diolch, Sally Mali. Da iawn ti, y diwedd. Diolch am ymuno gyda ni heddiw ar gyfer Clwb Cylch. Mae Dewin, Doti a fi wedi cael hwyl. Mae'n amser canu Hwyl Fawr Ffrindiau. Wyt ti'n barod? Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, mae'n amser dweud hwyl fawr. Tŵr a lŵr a ffwrdd â ni, ffwrdd â ni, ffwrdd â ni, tŵr a lŵr a ffwrdd â ni, mae'n amser dweud hwyl fawr. Diolch am ei cwmni. Dod yn ôl i'r Clwb Cylch eto